saudara kita Ari Maula, Allah berikan keampunan segala dosa, Allah lipat gandakan segala pahala. Mudah-mudahan beliau ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang semulia-mulianya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullahal-azim, la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi wa sallimillahu Muhammadin abdika wa rasul wa sahbihi wa sallimillah. Bismillahirrahmanirrahim. ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.